Awal mulanya gini, ya udah collab aja, bikin event. Sekalian aja deh, konser amal aja gitu. Kita bikin Sound of Humanity aja. Ya udah, kita hajar aja. Sikat buat Palestina, free Palestina. Selama Hayat masih dikandung badan, selama hubungan saya dengan Dompet Duafa masih ada, saya akan tetap ada untuk menyuarakan kebaikan pastinya. Setelah berapa kali kita deg-degan ya, karena ini juga acara pertama kali untuk setelah kita vakum bikin SOH, Sound of Humanity di Dompet Duafa Sulsel. Alhamdulillah kita bisa berhasil merealisasikan ini kolaborasi bareng teman-teman MAN Makassar Alternative Nation. Ini luar biasa banget. Berlalu melaju. Awalnya memang acara ini terjadi karena kepedulian mereka para musisi gitu. Bisa berpartisipasi untuk teman-teman di Palestina. Terus senang, seru, terhibur. Karena memang favoritku itu pusakata, jadi bisa ketemu langsung, lihat langsung pentasnya, jadi terharu. Nah, pada dasarnya sebenarnya kami di Dompet Duafa selalu terbuka, Mbak, dengan segala jenis kolaborasi dengan siapapun itu, komunitas apapun itu, termasuk juga dengan lintas agama juga ya. Apalagi kalau kita bicara kemanusiaan tentang Palestina, kan tidak harus menjadi seorang Muslim ya untuk bisa membela Palestina, cukup menjadi manusia seutuhnya. Hasil lelangnya kemana? Kami berikan ini sangat-sangat bermanfaat buat mereka di sana. Mungkin sedikit yang kami berikan, tapi semoga bisa sangat membantu saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Oh, it's time.